Вай пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Ӏарафат дийнахь я буьйсанна, и буьйса дӀаялале, и Ӏарафат де тӀекхачале йогӀуш хила йолуш йолу буьйса Ӏарафат денна буьйса ю, Ӏарафат де тӀекхечи, и де дӀадели буьйса тӀекхечи, и буьйса Ӏарафат денна буьйса ю. Эцу заман, эцу Ӏарафат де дӀадаьллачул тӀаьхьа йогӀуш хила йолуш йолу эцу буьйсанна цхьа дакъа, цхьа кийсак цу буьйсанах, эцу Ӏарафат лам болччохь нисвелли-кх иза, Ӏарафатехь нисвелли-кх иза хьаьжин цӀахь. Хьаж дехкаделла-кх цунна. Цундела и Ӏарафат, вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-хьаджу Ӏарафа». Хьаж дехкар Ӏарафате хьо кхиар ду хьуна аьлла-кх. И буьйса, и Ӏарафат де дӀадаьллачул тӀаьхьа йогӀуш хила йолуш йолу итталгӀа буьйсан цхьа кӀеззиг долуш долчу дакъанна а хьо эцу Ӏарафат метте хьо нислахь, хьо хьаж дехкавелла ву-кх хьо. Цундела и буьйса а Ӏарафат денна буьйса ю аьлла билгалйина ю-кх иза. Цундела Ӏарафат денна ши буьйса лерра АллахӀ Дала табарака ва таӀала, цул тӀаьхьа догӀуш хила долуш долу итталгӀа де, гӀурбан урс хьокхуш долуш долу и де, Ӏийдан де, иза цхьа а буьйса йоцуш АллахӀ Дала кхоьллина. Иштта еза, сийлахь, беркате, Дала Ша Шен къинхетамаш вахьабиссош, Дала Ша Шен лайшна гечдеш, Шега вирзинчун, Шега тоба динчун Дала тоба къобалдеш. Массо а Ӏеса хӀуманна бух волуш, даггара Деле вирзинчунна АллахӀ Дала гечдеш денош ду-кх хӀорш.